Igo okoigorera obochafu boria gochia roche neng'encho togwenia ase chinchera ao ao koreng'ana buna bogwenerete gotumia amache ayio. Yeah. Anake oyonde nare ogokwanera goetania amache, nare oteba, Ebinto mbire oro nabo nabanto bagoesiberia chindoche, baire ring'ana iga ngoreta emechando. Ogwesiberia roche nkobwate emechando ekiagera ebinto obochafu. Rioro omoke okonywa amache, ogoika roche gwata buchiga rioka. Togenda ng'a genda gati gati onywe amache aria. Nora amache aria korwa rogoro omonto naro okare gwesiberia anga korwa roche rogoro, korwa rogoro. Igo obochafu boria mbogwenerete koba onye gekonyarekana kera omonto tiga anyare gwesiberia inka. Ee. Alright, bono omonche omotegereri eka togocha gosanga bono mambia. Ndake omosike enusese sec, private sectors eh, enchera nere gu affect climate change anene mono ekero tokonya korigia amang'ana ya climate change ne korenda weather yaito gose rire rire rigiya. Eh, environment gose rie rikorosia buna private sector ya ensemo ya industrialization ensemo yokorosia ebinto ao ao chifactory chiria nkorusia chire eriogi rinyinge mono sana erio rigo affect environment rigo affect rire rigo affect embeo riareta obochafu riareta global warming riagera ense Igo private sector ngochenchiere environment ase ensemo enyinge gocha ase environment. Private sector natebire nenchera chigari ao ao chindege and so on. Eyio private sector nebinto ebi bagotumia ngibigo ngibigosokia ekero bakobitumia ebinto buna chigari gokora emeremo erioki ndire rigosoka, riria chindege chigokora emeremo erioki ndire rigosoka, erioki erio erigosaria environment. Na pia private sector nchire chikobwaterana ne serikali ekero togokora mitigation gose togopungusa amang'ana ya obochafu bwense gose pollution, bagokonya eserikali kogora emete na gosimeka emete egere yapungusa pia amang'ana a climate change. Eyio nero effect ya private sector ase environment. Bono omosike esese andake ase obuya bw'omogusi mambia bono. Omogusii nabwate ntobwate seasons kero konya koria amang'ana climate change. Omogusii namanyete ng'a gagusii gose ecounty ya Kisii na Nyamira engaki gete neyogosimeka eye neyerigesa eye neyaki. Ndire goikera omogusii kwanyora abanto ba inki keria omogusii agwente chiseason chiomogusii nchiri ichi ichi gandake ase omomanyi obomanyi oiga ndi ndi omogusii agwente gosimeka ndi agwente kogesa. Torabatebia ebiro. April, May season, omotienyi o gatato, oyo o kane, na oyo o gatano, ebi bire ebiro bi'embura enene gose embura enyinge egotwa ase gusii, na ebike gose short rains season. Yes. So ebiro ebi iga, ekero ki'embura enyinge ekoba omotienyi o gatato mpaka oyo o kane, Abagusii baminto chinsemo chionsi ne chinsemo chinde chia Kenya bare ase chinsemo chia ao ao ngoetayarisha bare basimeka. Nkobatebia tore ng'a ndi embura egochaka naende embura ekogenda mpaka ngosimeka bare. Lakini ndire tokonyora. To riria onye ewiki etang'ani kwanyora bire biachenchire biachire moti ewiki ya kabere gose ewiki ya gatato gose chiachire bosio gose magega. Tokoroka changes ase ensemo ya ase ensemo ya onset gose ekero embura egochaka tokoroka onset gochenchiere gose ekero embura ekogenda mpaka ase egoika tokoroka cessation. Nere nkonyora ere yachenchiri igo ekogenda kegochenchia. Teri buna yakabeire kare, ase engencho ye changes chiabeire ase amang'ana ye ye rire gose climate change. Igo omogusii ore gare magokora ake bw'emiaka emenene ake, takagera ng'a enchera eye kare bakabekire ng'a engaki eye nari nkoira obori bwane mogondo nsiarere, nabo ekonyare. Climate change, ogoonchoreria kwe rire, rire riachenchirie, ne rire ndikerendete gochenchia koreng'ana nebinto mwanyabanto akorire, Ebi naika kobatebia ng'a Yes. bikorokwa industrialization, ase chifactory chiarosiwe ne chigari chi mabadiliko ase ense ne. Riria bagoteba ng'a Onasemi asemi omwabo omosike Henry Sese nomodirector bw'erire otente amang'ana y'obomanyi bw'erire ecounty ya Nyamira na ecounty ya Kisii bono mambia chisemi echi nomanyi agokwa bono mambia nase ogobeka ang'e omanye ng'a inki bono omosike Sese ndoche chinsa chiaito chikominyoka sana iga iga Namange twakwanire ey'eng'encho enene gochia ase omogusii, lakini korende ng'a tigokwa chidaeka ibere iga, obosembi bwa gochia ase omogusii mborobio obo iga, ande mono ndito y'okoenda eki ng'a twarenge riria riaito riabeire rigiya. Abanchwa baminto, abagusii baminto chinsemo chionsi, oborendi bwe riire negento kia. maana sana gose kia muhimu sana, ntobwenerete korenda rire riaito koreng'ana buna torabe togosimeka emete emenge, buna togosimeka emete emenge chingaki emete eria ekorosia chindagera chiaye. Yang'usa amarioki aria, yakendia ense, ense yaba purified gose yache yachenia ense. Naende abagusii baminto ngochia kobasemia ng'a ntokoigorera obochabu bwasoa roche, ekiagera amache aria noro agotumeka nabanto bande ase downstream gose korwa maate ase okorosia ebinto ao ao gotumia amatumisi a nyomba na amatumisi ao ao, na ebinto mbire bire roche iga aria bigotume bigotumia amache aria buna chinswe na binto binde ebi bita bitatageti mache machafu. Rire aiga Gusii ecounty ya Nyamira na Kisii tosangire nere amange kegima nkorenge naye kwarikire juju mbegwa tokwaneire nabo ndoche abange magende gwaka bono mambia koria tagenderere jereka ang'e isano ne mochioga Chembe FM na basiduka.